Kampiyon TV. Kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata, amo dya ang eskwela kinaraya, kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Para sa guidance kang atin mga manugterek, ang dya nga episode para sa Grade 2 Mother Tongue-Based Multilingual Education. Sa kadya nga episode, pagatun-an natin ang pagsulat kang tinarabid nga bahol kag gamay nga mga letra. Pagkatapos kang episode nga dya, masarangan mo rin nga makasulat kang tarabid nga bahol kag gamay nga mga letra. Ako, si Sir Conrad, ang inyong maestro para sa kadya nga episode. Handa rin ka mo mga bata? Sige, maumpisa kita. Mga bata, ipakita ko kaninyo ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga letra A, S, N, T, kag NG. Maumpisa kita sa tinarabid nga letra A. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahol nga letra A. Amutan na dya ang tinarabid nga gamay nga letra A. Sige mga bata, i-trace nyo man bi. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Ang sunod amo ang tinarabid nga letra S. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahol nga letra S. Amutan na dya ang tinarabid nga gamay nga letra S. Sige mga bata, kamo man bi matrace? Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya.
Ang sunod natin nga himuon amo ang tinarabid nga letra N. Mga bata, amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra N. Amutan na dya ang tinarabid nga gamay nga letra N. Sige mga bata, kamurong di matrace. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Maadto kita sa insakto nga pagsulat kang tinarabid nga letra T. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra T. Amo man ta na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra T. Sige mga bata, i-trace niyo man bi. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Kadyata na, ang himuon natin amo ang pagsulat kang tinarabid nga letra N, G. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra N, G. Amutan na dya ang tinarabid nga gamay nga letra N, G. Sige mga bata, kamo rin ang matrace kang letra N, G. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya.
Wow, sagad gid sanda ba? Tinga dyan ka ra, tugruan ko kamo kang duro-duro gid nga star. Mga bata, may ipatrace ako kaninyo nga mga tinaga. Pagkatapos nyo ka-trace, kopyahan nyo dya sa ana tupad. Una nga tinaga, tasa. Sige, i-trace rin. Sige, sulat taliwat dya sa ana tupad. Ikarwa nga tinaga, sanga. Sige, i-trace rin. Sige, sulat taliwat dya sa ana tupad. Sunod, nga. Sige, i-trace rin. Kadyata na, sulat taliwat ang dya nga tinaga sa ana tupad. Urihi nga tinaga, tansan. Sige, i-trace rin. Sige mga bata, sulat taliwat ang tinaga nga tansan sa ana tupad. Kadyata na mga bata, ipakita ko kaninyo ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga letra O, D, L, I, kag M. Maumpisa kita sa tinarabid nga letra O. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra O. Amutan na dya ang tinarabid nga gamay nga letra O. Sige mga bata, i-trace nyo man bi, tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya.
Ang sunod amo ang letra B. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra B. Amuman tanadya ang insakto nga pagsulat kang gamay nga tinarabid nga letra B. Sige mga bata, i-trace nyo man B ang bahel kagamay nga letra B. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Ang sunod, amo ang tinarabid nga letra L. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra L. Mga bata, amo man tanadya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra L. Sige mga bata, i-trace rin ang bahel kag gamay nga tinarabid nga letra L. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Ang sunod amo ang tinarabid nga bahel kagamay nga letra I. Mga bata, amo dya ang insakto nga pagsulat kang bahel nga tinarabid nga letra I. Amo tanadya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra I. Sige mga bata, i-trace nyo man B. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya.
Ang sunod amo ang letra M. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang bahel nga tinarabid nga letra M. Mga bata, amutan na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra M. Sige, i-trace nyo rin. Tugroan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Mga bata, maipatrace pagid ako kaninyo nga mga tinaga. Pagkatapos nyo ka-trace, kopyahan nyo dya liwat sa ana tepad. Una nga tinaga, bola. Sige, i-trace rin. Sige, sulat taliwat dya sa ana tepad. Sunod nga tinaga, alima. Sige, i-trace rin. Kadyatan ng mga bata, sulatan ninyo dya sa ana tepad. Ang sunod nga tinaga amo ang santol. Sige, i-trace rin. Mga bata, kung natapos nyo ka-trace, sulatan dya liwat sa ana tepad. Urihi nga tinaga, tinola. Sige mga bata, i-trace rin. Kag, kadyatan na, kung natapos rin ninyo ka-trace, isulat taliwat dya sa ana tepad.
bata, may dugang pagid kita nga mga urubrahan. Ipakita ko kaninyo ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga letra U, G, P, K, kag H. Maumpisa kita sa tinarabid nga letra U. Mga bata, amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra U. Amo tanadya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra U. Sige mga bata, kamo rin ang matrace. Tugroan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urubrahan nga dya. Ang sunod, amo ang letra G. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra G. Amo tanadya ang tinarabid nga gamay nga letra G. Sige mga bata, kamo rin ang matrace. Tugroan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urubrahan nga dya. Ang sunod amo ang letra P. Mga bata, amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra P. Amutan na dya ang insakto nga pagsulat kang gamay nga tinarabid nga letra P. Sige, kamo rin ha ang matrace. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urubrahan nga dya.
Sunod, ang letra nga K. Mga bata, amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra K. Amutan na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra K. Sige mga bata, kamo rin ang matrace. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Ang sunod amo ang letra H. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra H. Mga bata, amutan na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra H. Sige mga bata, kamo rin ang matrace. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Kadyata na mga bata, maipatrace pagid ako kaninyo nga mga tinaga, parehas man kang mga ginubra natin kay Ida. Pagkatapos nyo ka-trace, ano gani? Kopyahan ninyo dya sa tepad na. Ready? Una nga tinaga, gunting. Sige mga bata, i-trace rin. Okay, kadyata na, sulata ang tinaga nga dya sa anaman nga tepad. Ang sunod nga tinaga, kahita.
Sige mga bata, i-trace nyo man, B. Wow! Kadyata na, sulatan ninyo ang tinaga nga kahita sa ana nga tepad. Sunod, amo ang tinaga nga pinggan. Sige mga bata, i-trace nyo rin. Okay, kadyata na, sulatan ninyo ang tinaga nga pinggan sa ana tepad. Ang pinakaurihi nga tinaga, pulis. Sige mga bata, i-trace ninyo ang tinaga nga pulis. Kadyata na, sulat taliwat ang tinaga nga pulis sa ana tepad. Kadyata na mga bata, maagto kita sa sunod natin nga urubrahen. Ipakita ko kaninyo ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga letra D, W, Y, E, kag R. Maumpisa kita sa tinarabid nga letra D. Mga bata, amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahul nga letra D. Amutan na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra D. Sige mga bata, kamo rin ang matrace. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urubrahan nga dya. Ang sunod nga letra amo ang W. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahul nga letra W.
Kag amutan na dya ang insakto nga pagsulat kang gamay nga letra W. Sige, kamo rin ang matrace. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Ang masunod amo ang letra Y. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahul nga letra Y. Kag amutan na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra Y. Sige mga bata, i-trace nyo rin. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Okay, kadyata na, maagto kita sa letra E. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahul nga letra E. Amutan na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra E. Sige mga bata, i-trace nyo ang letra nga E. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya.
Okay, ang sunod amo ang letra R. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahul nga letra R. Amo tanadya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra R. Sige mga bata, i-trace nyo rin. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang ubrahan nga dya. Mga bata, parehas man kay ina sa ginubrata, i-trace ninyo ang masunod nga mga tinaga. Kag, kopyahan ninyo dya sa ana tepad. Una nga tinaga. Dagat. Sige, i-trace rin. Okay, kadyata na, kopyaha ang tinaga nga dagat sa ana tepad. Sunod nga tinaga, sabaw. Sige, i-trace ang tinaga nga sabaw. Okay, kadsata na, sulata ang tinaga nga sabaw sa ana tepad. Ang masunod amo ang tinaga nga roleta. Sige, i-trace rin. Kadyata na mga bata, sulata ang tinaga nga roleta sa ana tepad. Ang masunod amo ang tinaga nga kapayas. Sige, i-trace rin. Kadyata na, sulata ang tinaga nga kapayas sa ana tepad.
Mapadayon kita sa sunod natin nga urubrahen. Kadyata na, ipakita ko kaninyo ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga letra C, F, J, kag N. Maumpisa kita sa tinarabid nga letra C. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahol nga letra C. Amo tanadya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra C. Sige mga bata, kamo rin ang matrace. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urubrahan nga dya. Sunod, amo ang letra F. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahol nga letra F. Mga bata, amo tanadya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra F. Sige, kamo rin ang matrace ha. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urubrahan nga dya. Okay, ang sunod amo ang letra J. Mga bata, amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahol nga letra J. Amo tanadya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra J. Sige mga bata, kamo rin ang matrace. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urubrahan nga dya.
Sunod amo ang letra N. Mga bata, amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra N. Amo tanadya ang insakto nga pagsulat kang gamay nga tinarabid nga letra N. Sige mga bata, kamo rin ang matrace ha. Tugroan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Kadyata na, i-trace ninyo ang masunod nga mga tinaga kag kopya hadya sa ana tepad. Una nga tinaga, kulasi. Sige, i-trace ang tinaga nga kulasi. Sige, sulata ang tinaga nga kulasi sa ana tepad. Sunod, Francis. Sige mga bata, i-trace ang tinaga nga dya. Sulata ang tinaga nga dya sa ana tepad. Sunod, amo ang tinaga nga jacket. Sige mga bata, i-trace ang tinaga nga jacket. Kadyata na, sulata ang tinaga nga jacket sa ana tepad. Sunod, ang tinaga nga ninya. Sige mga bata, i-trace rin ang tinaga nga dya. Kadyata na, sulata ang tinaga nga dya sa ana tepad. Urihi nga tinaga. Iganya. Sige mga bata,
I-trace rin ang tinaga nga dya. Okay, kadsata na, sulata ang tinaga nga dya sa ana tupad. Mga bata, kadsata na, ipakita ko kaninyo ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga letra Q, V, X, kag Z. Maumpisa kita sa insakto nga pagsulat kang tinarabid nga letra Q. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra Q. Amutan na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra Q. Sige mga bata, kamu man bi, tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Ang masunod amo ang insakto nga pagsulat kang letra V. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra V. Amo ta na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra V. Sige mga bata, kamo rin ang masulat. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urbrahan nga dya. Sunod, amo ang letra X. Mga bata, amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra X.
Amuta na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra X. Sige mga bata, kamo rin ang matrace kang tinarabid nga letra X. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urabrahan nga dya. Urihi nga letra. Letra Z. Amo dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga bahel nga letra Z. Amuta na dya ang insakto nga pagsulat kang tinarabid nga gamay nga letra Z. Sige mga bata, kamo rin ang matrace. Tugruan ko kamo kang 5 minuto para tapuson ang urabrahan nga dya. Sunod natin nga urubrahan. I-trace ang masunod nga mga tinaga kag kopyaha dya sa ana tepad. Parehas man kang ginubra natin kaina. Una nga tinaga, Quezon. Sige mga bata, i-trace ang tinaga nga Quezon. Kadyatana, sulata ang tinaga nga Quezon sa ana tepad. Sunod nga tinaga, Vinta. Sige mga bata, i-trace rin. Kadyatana, sulata ang tinaga nga Vinta sa ana tepad. Sunod nga tinaga, X-ray.
Sige mga bata, i-trace rin ang tinaga nga X-ray. Okay, kadyata na, sulata ang tinaga nga X-ray sa ana tepad. Urihi nga tinaga, zipper. Sige mga bata, i-trace rin. Kadyata na, sulata ang tinaga nga dya sa ana tepad. Wow! Believe gid ako kaninyo ba? Sagad-sagad rin gid kamo magsulat kang mga tinarabid nga mga letra. Tinga dyan ka ra, tugruan ko kamo kang duro-duro gid nga star. Para sa inyo orobrahan, sulata kang tinarabid ang tanan nga mga letra nga natun-an kadya nga adlaw. Ready rin kamo mga bata? Pwede niyo dya himuon kadya lagi ukon pagkatapos kang episode nga dyan. Pwede kamo kapangayo kang bulig sa inyo ginikanan ukon manog patigayon. Mga bata, hindi gid maglipat nga mag-practice sa pagsulat kang tinarabid nga mga letra. Para malantaw liwat ang dya nga episode, bisitaha ang YouTube channel kang Antique LRM section. Amo dya ang link. Durugid nga salamat sa paglantaw kang dya nga episode. Hasta sa sunod natin nga pagtuon. Tandaan, kinaraya atin dya, ipabugal, amligan, tunanta. Ako si Sir Conrad, ang inyong maestro. Bye-bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Magtuon kita, tigbato nga kinaray AMOGN, nahauna nga mga letra ITKSU, YPRNG, LBD kag WH na urihi. Magtuon kita, tigbato nga kinaray AMOGN, nahauna nga mga letra ITKSU, YPRNG, LBD kag WH na urihi.